Wel, croeso chi unwaith eto i'r Gell. A'i fore braf yma, does am cwmwl i weld yn yr awyr las. Gobeithio bod chi'n profi'r un math o dywydd. Mae'n help yn dydi wrth i ni fynd trwy'r cyfnod yma. Falle mae un o'r pethau sydd wedi dod yn fwyaf amlwg yn ystod yr amser yma ydy peth mor bwysig ydy cysylltiad efo pobl eraill. Wrth i ni fethu cwrdd a'n gilydd, mae'r we wedi dod yn hynod o werthfawr. Yn arbennig, mae methu cwrdd â'n teuluoedd, efallai i ddathlu parti pen blwydd neu rhywbeth fel yna. Da ni'n gweld peth mor hyfryd ydy bod ni'n gallu ymwneud â phobl eraill, cael gweld nhw, cael eu cyffwr nhw, cael siarad efo nhw. Oherwydd da ni gyd yn unigolion. Pob un ohono ni efo'i stori werthfawr. Mae pwy ydyn ni'n cyfri. Yn cyfri'n teuluoedd, cyfri'n anwyliad ac un ffrindiau. A mi greda i fod hanes yr atgyfodiad hefyd yn pwysleisio mor werthfawr ydy'r unigolyn. Dych chi wedi sylweddoli, mor bersonol oedd ymddangosiadau yr Iesu atgyfodedig. Cymwch chi Mair Magdalen. Da ni'n gwybod llawer am ei hanes. Mae amryw wedi ceisio dychmygu a'i ffortiadu hi fel rhyw ferch ifanc moesau llac oedd yn gwerthu hynna'n ar strydoedd. Ond yr unig beth da ni'n gwybod mewn gwirionedd ydy bod hi'n dod o Magdala. Ac mae yna rhywbeth yn niwedd Efengil Marc, da ni'n siŵr ydy'r adnodau yn rhan o'r Beibl yn wreiddiol, felly ond fanna mae'n dweud bod Iesu wedi bwrw 7 o gythreiliad allan ohoni. Os di hynny'n wir yna, oedd ei chefndir hi mor anodd ac mor dywyll. Ond roedd Iesu wedi trawsnewid ei bywyd hi. Oedd hi'n gallu meddwl am ei bywyd yn hermau cyn Crist, ac wedi dod i adnabod Iesu Grist. A roedd hi'n ei garu'n fawr, nid ar cariad rhywiol hwnnw mae pobl yn hoffi meddwl amdano fo, ond ar rhywbeth dyfnach yn ei chalon. Ac oedd o'n ddigon dwfn iddi fynd yn gynnar yn y bore bach i sefyll wrth y bedd, lle oedd hi'n tybied roedd hi gorff oer, marw, di-fywyd yn gorwedd. Pan ymddangosodd Iesu hun, doedd hi ddim yn ei adnabod. Falle bod hi'n dal yn eitha tywyll, neu bod yr haul yn codi tu ôl i Iesu fel bod hi ddim yn gweld ei gysgod o. Neu falle bod ei llygyd hi'n llawn dagre fel bod hi ddim hyd yn gallu edrych i fyny a jyst yn ymwybodol bod yna rywun yna, ac oedd hi'n meddwl mor garddwr oedd yna. Sut oedd hi weld pwy oedd o? Meddai Iesu wrthi, Mair. Pan glywodd y meistr yn deud ei henw, dyna pryd y torodd y gwirionedd rhyfeddol arni. Mae Iesu yn fyw. Neu meddyliwch am Pedr, y disgybl dewr, brwd hwnnw, oedd mor barod i fentro. Oedd Iesu wedi deitha fo bod yn mynd i wadu, na i byth. Ond wedyn, oedd o wedi siomi hynna, ac efallai bod siomi ddim yn air digon cry. Oedd ei galon o'n torri, oedd wedi gwadu arglwydd 2 gwaith ger llys yr archoffeiriad wrth i Grist gael ei farnu a'i gondemnio. Sut fedre fo hyd yn oed edrych i wyneb yr arglwydd eto? Ond be mae'r angel yn dweud wrth y gwragedd wrth y bedd? Ewch, dwedwch wrth i ddisgyblion ac wrth Pedr. Mae'n pwysleisio wrth Pedr. Dwi'n gwybod bod y galon di'n torri ond clyw. A mae'n mynd o'ch blaen chi Galilea, yno gwelwch fel y dwedodd wrthych. Ac yno wrth fôr Galilea, meddai Ioan wrthym henod olaf i Efengil, fel wrth Iesu a gofyn iddo fo 2 gwaith. Fel ag y gwadodd o 2 gwaith, mae'n rhoi cyfle iddo fo 2 gwaith rwan i ddeud, Seimon fab Ioan, a wyt ti'n fy ngharu i? Mae mor bersonol. Neu meddyliwch am y 2 ddisgybl yna ar y ffordd i Emmaus. Doedden nhw'n mynd i nabod o pan nath o ymddangos a cherdded efo nhw, ond wedyn yn y llety. Dyma fo'n gwneud be oedden nhw wedi weld o'n wneud mor aml o'r blaen. I ddeud i gwir yr hyn oedd o wedi deud wrthyn nhw am wneud mwyn
i gofio fo. Dyma fo'n torri'r bara, ac wrth doriad y bara, dyma nhw'n i adnabod o. Yna amser ar ôl hyn, mi oedd na ddyn ifanc ar y ffordd i Ddamascus, yno i garcharu Cristnogion a'i dwyn nhw nôl i Jerusalem i gael ei barnu gan y Sanhedrin am gable a deud bod Iesu'n fab Duw. Ac bod na eraill yno, dyma'r golau mawr yn disgleirio a Iesu hun yn dangos ei hun i Saul ac yn deud, Saul, Saul, pam yr wyt ti yn fy erlyd i? A pan ofynodd Saul pwy wyt ti, arglwydd? Mae fi yw Iesu, yr hwn yr wyt ti yn ei erlyd. Welwch chi, nid ffaith i'w chredu'n unig ydy'r atgyfodiad, i bod hi'n hynny hefyd. Ond person i'w gyfarfod ydy hwn. Person sy'n yn adnabod ni fel unigolion gwerthfawr personol. A'i awydd ydy i ni ddod i fwynhau perthynas ffiwiol efo fo'i hunan. Beth bynnag di'n cefndir ni, pa faint bynnag o angrediniaeth sydd wedi bod yn calonau ni. Fydd o ddim yn ymddangos yn gorfforol i ni mi dybiau i dyddiau yma. Tydi o ddim yn bopio ar golwg bob tro fydd rhywun yn gwrthod gwrando fel y gnath efo Thomas. Ac eto, mae modd i ni ddod i brofi bresenoldeb o mor real a phe bydde fo'n sefyll yma'n yn hymyl ni yn yr ystafell lle rydyn ni rwan. Fel y dywedodd wrth y disgybl hwnnw, gwyn ei byd y rhai gredodd heb iddynt weld. Ond pa bynnag ffordd mae'n dod, mi fydd o'n deud fel wrth Thomas, paid â bod yn angredadyn, ond bydd yn gredadyn. Chi'n gweld, Duw byw ydy'n Duw ni. Ddatguddiodd ei hun yn Iesu. Ystyr Iesu di achubwr. A Iesu hun yn cael enw arall, Emmanuel, Duw gyda ni. Mae'n siarad efo ni yn nyfnder yn calonau. Mi fedrwn ni eich cymryd chi i ystafell heb fod yn bell o fan hyn lle yn ôl y 1973. Mi glywes i lais o gyntaf wrth i mi agor fy Meibil. A bore heddiw, mae'n parhau fy nghyfarchu. Nid mewn rhyw ffordd gyffredinol amersonol, ond fel yr un sydd wedi fadnabod i'n well na fi fy hunan. Yr un sydd di'n ngharu fi at tragwyddoldeb ac a di mynd i'r groes i fy achub i. A'r cariad hwnnw ganddo fo yn ddigyfnewid. A'i gwestiwn i mi heddiw, fel i Pedr ar lan môr Galilea. Dafydd, a wyt ti yn fy ngharu i? Gwnewch chi ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n dod ata ti unwaith eto'n sylweddoli peth mor fawr ydy adnabod pobl. Peth mor rhyfeddol ydy cael cysylltiad efo teulu, efo ffrindiau, efo cydweithwyr. A pan da ni'n ei golli o ddiwn tad, da ni'n teimlo'r golled yna. Ond o arglwydd, y rhyfeddod mwyaf ydy dy fod ti'n yn gwahodd ni ddod i dadnabod di trwy'r Iesu byw sydd wedi codi'n fyw o'r bedd. Ty'r daton i ble bynnag ydyn ni heddiw o dad. Os da ni eriod wedi clywed y lais di, wedi siarad efo ni mewn ffordd na sgwyddo ni. Ac os da ni yn dadnabod di, wedi bod yn gwrando ar dy lais di'n gyson dros y blynyddoedd, falle yn teimlo dy fod ti wedi pellhau rhywfaint neu'n hytrach bod ni wedi pellhau. Maddau ni, a tyrd, a siarad efo ni eto, dangos i ni dy fod ti'n yn caru ni, helpa ni dy garu di, a helpa ni garu eraill, mwyn dy enw. Amen. Wel, gobeithio fydd chi yn gallu dod nôl fory a gobeithio Duw eto yn agos at bob un ohonoch chi. Dan eich bendith.